mơnit mông grăp lĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh thâo klă. Yua ră anai gơmơi laĭ nao laĭ rai, yua ta ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ dŏ čruk jơlan. Met wa khua mơduôn ta dŏ nao hăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Yua anŭn tơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpưi. Ƀơi hmâo ta kơt ôh, djru tơ ih. Laih dơ̆ng pơai tlao ih či giăm. Samơ̆ abih bang bruă ră anai mơi mơđung, mơ̆ng tơlơi mơthưr kơ tar ƀar mơnuih hơdip ƀơi lŏn anai brơi ƀuh kơ abih bang bruă. Mơi dưi ngă, mơi dưi ră ruai, mơi tlaih čun kơ abih bang bruă ƀơi ta ka ta ƀuh klă. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai. Hơget ta kiăng. Anŭn ta tơña tơlơi anai, wơ̆t tơlơi tơña sang anŏ ta, wơ̆t tơña kơnung djuai iâu gah, wơ̆t tơña mơnuih tơpul ƀôn gum prŏng. Kiăng rơngai, hăng tơlơi drŏng sah yơh ta kiăng. Anŭn yơh. Sa đa mơnuih đa lĕ ƀu kiăng ôh. Hơget ñu kiăng, ñu lĕ kiăng kơ lŏn. Anai tơlơi drŏng sah, tơlơi lŏn ñu pha răm, ñu hrŏm đôč. Hmâo lŏn kơ hmâo tơlơi drŏng sah. Tơ ih hmâo lŏn ôh, hiư̆m ih thâo ƀuh ƀơ̆ng lĕ. Yua anŭn met wa, ră anai abih bang kơpul kơ rĭm čô met wa khua mơduôn ơi yă ta ră anai lĕ. Anai ñu ƀu hmâo ƀiă ôh ƀing đaŏ. Kăn hmâo ƀiă lĕ mơnuih thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi kơnang sĭt anai hiư̆m pă lu kơ tơlơi črông lan. Đa đaŏ tui kơ gŏp đôč. Đa kiaŏ tui kơ mơnuih lu. Đa đaŏ thâo krăn tơlơi đaŏ hiư̆m pă či. Ta arăng tơña pă Ơi Adai dŏ. Ñu črâo ngŏ yŭ anăm ñu črâo. Anŭn tơlơi anăm pơmĭn anai mơi abih bang ayŏng adơi plơi pla. Brơi ta ƀuh klă. Anai tơdah ta hmâo tui duah tui sem ôh. Tơlơi đaŏ jing pia črăn rơpơi tơlơi hơdip. Tơlơi đaŏ jing črang pơngač. Ƀơi lŏn anai. Yua anŭn lĕ đa cộng sản kơnuk kơna Yuan ñu lĕ plư tơdah hiư̆m pă ñu lĕ ƀing gih đaŏ kơ lŏn. Ƀing gih đaŏ kơ kiăng ngă khua, ƀing gih alah mă bruă kiăng ƀơ̆ng đôč. Anŭn ñu lĕ kơ ta ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha rai ôh kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta tăm hmư̆ tui. Wê tui pơñik tui mưč mač tăp năng pơkah phung tơdruă lĕ tơdah. Kâo pô, tui pơ anai kâo thâo kâo ƀuh. Yua dah kâo hmâo găn laih. Kâo dŏ hăng kơnuk kơna Yuan, ñu ƀu hmâo hiam ôh ayŏng adơi. Yuan ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ kơnung djuai, ƀu djơ̆ ană ƀiă ñu pô ôh. Ñu lăng ta lĕ jing mơnuih tuai, ñu lăng ta lĕ jing mơnuih tơroh tơ ñu. Anŭn ñu hil ta đaŏ gơ̆t, ñu hil ta đaŏ ñu huĭ ta thâo hluh. Tah ih kiăng đaŏ, ih khŏm ñu tơña mơ̆ng ñu mơ̆n, ñu brơi ih đaŏ. Abih bang bruă gơ̆t ñu ih khŏm tơña mơ̆ng ñu. Anŭn hơnai ƀing đaŏ kơ Yuan mơ̆n, lu đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai ƀu kơ tŭ gưt ôh. Đa mục sư anai, mục sư adih, Yuan anai ƀuh yơh. Yuan ñu thâo mơ̆n, ñu lăng ƀuh mơ̆n tơlơi anai. Samơ̆ ră anai kơ̆t mơ̆ lŏ la ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ta ƀơi yôm. Ană Jrai tơ ƀe ta yôm abih bang ñu met wa. Yuan ñu phrâo đaŏ Yuan thâo krăn Ơi Adai ôh. Yuan ƀuh ană Jrai ta đaŏ đôč ñu đaŏ tui. Đaŏ tui gơ̆t ñu kiăng ngă khua, ñu đaŏ gơ̆t ñu kiăng ngă mục sư, ñu đaŏ ñu kiăng ƀơ̆ng prăk. Ñu ngă sang jơnum, ñu kiăng hmâo prăk arăng pơyơr, ñu ƀơ̆ng kơ ñu, tŭm anŭn yơh. Ƀiă mơnuih thâo krăn Ơi Adai sĭt ƀing Yuan. Anai ñu ƀing Yuan anŭn 100, anai ñu dŏ 20% đôč, hmâo thâo krăn đaŏ, đaŏ sĭt kơ Ơi Adai. Dŏ 80 hmâo thâo krăn đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ plŏm ƀlŏr đôč. Pơ ană Jrai pơ ta lăng ta ƀuh mơ̆n mơsĕ tơlơi anai. Anai wơ̆t kâo wơ̆t ih ƀuh ayŏng adơi. Ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi đaŏ anai lĕ, ñu lĕ ta đaŏ kơ lŏn. Ană ƀôn sang ta lĕ, ñu kiăng tơm pah Yuan. Anai ñu pơhiăp anai ñu hmâo lăng ôh anai. Yuan anŭn ñu mưč mač ayŏng adơi plơi pla ta. Wơ̆t ih, wơ̆t mơi ană plơi pla čar kơmar. Ta hơdip mơ̆ng yôm mơ̆ng lŏn. Yua drơi jăn ta lĕ, klĭ kliăng krah tlang ta anai lĕ, jing Ơi Adai ñu mơ̆n ta hăng lŏn, ih khŏm hơdip hăng lŏn yơh. Ih khŏm hmâo lŏn kơ ih hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn lĕ đaŏ kơ lŏn. Tơdah ƀing ih lăng ih ƀu hmâo đaŏ mơ̆, ih tơña ƀing pô đaŏ ih thâo. Hră ƀing ih lăng, ih lăng mơ̆, hră Thi Thiên, ih ƀuh hră phŭn dŏng. Hră. Ƀuh hră Thi Thiên, kơ ñu čih. Mơnuih hiam klă ñu lĕ, sa tŭ yua, tŭ mă hăng tơlơi lŏn ala, hơdip nanao. Anŭn ta ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ, lĕ ta đaŏ kơ lŏn. Ƀing Yuan, ñu ƀu hmâo đaŏ kơ lŏn ôh Yuan, Yuan ñu đaŏ kơ kyâo pơtâo. Ñu pơtâo kyâo, pơtâo kyâo mơ̆ng ta mơ̆ng ñu čă. Laih dơ̆ng ñu hơdip mơ̆ng ia rơsĭ đôč Yuan, ih ƀuh Yuan hơdip hăng tơlơi mă, ƀu hmâo čong jah. Ƀu hmâo pla pơjeh pơdai ôh, samơ̆ ñu hơdip mơ̆ng ia đôč Yuan. Tơl ñu hơdip pơ ta hiư̆m pă ră anai, lŏn ta ñu mă, kyâo pơtâo ta ñu gŏ. Čoh ta, sang anŏ plơi pla ñu pla čih. Ƀing ñu lĕ ƀu thâo hơdip ôh hăng tơlơi, hăng kơtư. Ñu thâo hơdip mơ̆ng ia đôč. Anŭn ñu thâo. Tơlơi đaŏ anai kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn anai ñu lĕ anai. Có lẽ có thể vui sống không chỉ trong thời gian ngắn mà đến mãi mãi. Yua dah ñu pơmĭn lah hơdip čang čê tui hluai ta kiăng ngă. Yua dah hơdip anai ƀu sui ôh ƀiă djai lĕ. Tui hluai ta hơdip ta ngă mă. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai pơ anăp hlŏng lar, bơngăt. Mơnuih hmâo bơngăt. Lu mơnuih lŏn ala anai, ta hmâo bơngăt ôh lĕ. Đa lu mơnuih lŏn ala ta djai đôč yơh. Anai ñu abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta tui mơ̆ kơ tơlơi anai. Mơnuih ta ñu hmâo bơngăt. Pơ atâo lĕ ih thâo huĭ mơ̆n. Atâo ƀă atâo, atâo lĕ jing bơngăt. Anŭn. Yuan lĕ ma ma mơ̆ ñu lĕ Yuan ƀuh yơh. Ñăt ma ñu lĕ huĭ atâo mơ̆. Yua anŭn ñu lĕ anai hră Thi Thiên mơ̆, črăn 22. Črăn 22, lăn 26. Ih ƀuh. Ñu lĕ kơ abih brơi ta thâo. Người khiêm hòa sẽ ăn và được thỏa dạ. Người tìm kiếm Đức Chúa Trời sẽ ngợi khen Ngài. Nguyện anh em được sống cho đến mãi mãi. Anŭn pô hrăp ñu pơtă kơ ta abih bang bruă brơi ta thâo tơlơi đaŏ. Ƀu thâo abih ôh. Yua anŭn tơlơi anai lu mơta ta ƀuh anai hiư̆m pă met wa. Đa mưč pô adih, đa mưč pô anai, tơlơi đaŏ anai, pô dah tơlơi đaŏ adih, hiư̆m pă ta mĭn tơlơi anai. Hmâo tŭ yua kơ ta mơ̆. Anŭn anai tơlơi tŭm klôm kơ mơi ruă ruê. Brơi ta thâo, bruă kơ ta mơ̆ng ngă. Tơlơi đaŏ. Laih kơ bruă kơ tơlơi hơdip. Ta lĕ hơdip mơ̆n, hmâo mơ̆n ôh. Đa lĕ kâo hrăm mă mơ̆ sơdai mă lớp 1, kâo hrăm. Từ lớp 12, lớp hmâo bằng đại học cấp tơi, ƀu kiăng hrăm kâo thâo djăp laih. Kâo ayŏng adơi. Yua anŭn dah ih lĕ thâo djăp sĭt nik ta ƀu hmâo čruk lian ôh. Kơ tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ tơlơi khăp kơ lŏn čar ta pô, khăp sang anŏ ta pô. Anŭn lu kâo kiăng ruă ruê biă. Met wa ta ayŏng adơi ta mơ̆. Mơi đaŏ ñu, mơi krŭ lŏn čar, mơi khăp pơmă kơ lŏn čar. Mơi lui mŏ ană, lui sang anŏ, lui pla. Ih ƀuh mơi, mơi krŭ ñu lĕ. Mơi ƀu hmâo iâu ană bơnai ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ih hmư̆ tơlơi anai ñu găl mơ̆ ayŏng adơi. Brơi ta pơñen, lăng pơklă. Ñu găl mơ̆ tơ anai. Pơ ană bơnai ih hơčâo đôč, samơ̆ ih lĕ ih pơhiăp, ih lĕ kâo khăp kơ lŏn čar. Ƀing ƀlŏr kơ pô ayŏng adơi. Ih pă. Ih khăp lŏn čar lĕ. Mrô sa blung hlâo ih khăp kơ ană biă ƀơi anăp ih hlâo. Bơnai ih pô ih hlâo. Lui lŏn čar tơdơi. Hă anai ih thâo lŏn čar anai, ih lui mŏ ană ih. Lui plơi pla ih dŏ anih lŏn čar tơpĭt. Hăng tăp ngơ tơdih Yuan tơjuă, Yuan čăm piêng, tăp năng Yuan čem črao yơh jih yơh đa. Pơ ih lĕ khăp lŏn čar, ih ngă lŏn čar, ih ngă pơ kơ lơi. Ih krŭ brơi kơ Mi hă lŏn čar hă. Ih krŭ brơi kơ Prăng. Ih lŏn čar, ih krŭ brơi kơ pô, ih ngă lŏn čar, krŭ lŏn čar, ih khŏm đuaĭ djă biă ană bơnai ih. Tơ kiăng bruă ih biă lĕ ană bơnai ih păk lĕ dŏ lŏn anŭn mơ̆. Anŭn ih thâo khăp lŏn čar tui anŭn. Samơ̆ mŏ ană ih răp djai, ơi yă ih răp luč. Samơ̆ ih dŏ hơdip hơčâo ih đôč čar Mi, čar Prăng, čar Hà Lan, ih lĕ kâo khăp lŏn čar, kâo krŭ kâo lui iâu mŏ ană ih ƀlŏr ih pô. Yua anŭn. Lu kâo kiăng klah čun kơ tơlơi anai dơ̆ng ayŏng adơi, mơi mă pla. Ta ƀuh, brơi ih ƀuh klă. Hmâo mơ̆n ôh, abih bang bruă ta khŏm lăng pơñen, lăng pơthâo pơklă. Anŭn kâo ruai nao, ruai, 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 ruai nao, ruai, ruai, hăng ană ƀôn sang čar kơmăt ta ƀuh klă. Laih dơ̆ng. Kơ tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Ră anai lu pơkah phung. Tui lŏn čar Việt Nam dih hiư̆m pă. Ta djơ̆ yơh, lŏn čar Việt Nam ta hmâo ƀuh kơ ñu, yua hơget ñu dŏ mơ̆ng bah arăng. Dŏ ƀơi Mbah rơmung asâo Yuan. Ta ƀu hmâo hiăp tơ ñu ôh ayŏng adơi. Abih ta thâo lĕ, ta pap kơ ñu. Yua dah tơdah ñu hiăp hăng tơlơi tơpă. Dah ñu gum gôp ngă sat kơ ƀuh ñu ƀu hiăp kơ ñu Yuan klin ñu brơi yơh. Pơ met wa ta Campuchia, Thái Lan, čar Mi, lu hơnai pơkah gŏp lĕ. Samơ̆ bah ƀing ta kơ đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn yơh bah ta pơhiăp. Kâo khăp pơmă kơ Ơi Adai. Pơ ayŏng adơi ta pô, kơnung djuai ta pô, amĭ ama ta pô yơh. Plơi pla ta pô. Ta dŏ pơkah phung mơ̆n. Pơ Ơi Adai anŏ ta thâo ƀuh, ih lĕ ih khăp. Pơ ayŏng adơi ƀơi anăp ta lĕ. Plơi pla kơnung djuai ta, djuai ta, ta ƀu khăp ôh. Lĕ pô dih kơ dih, pô dih kơ dih. Hiư̆m pă. Ñu khăp Ơi Adai mơ̆n. Ăt tŭ ƀlŏr mơ̆ kơ ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi kiăng ruă ruê anai, ta brơi ta pơñen. Dah ta lĕ, ƀuh hiư̆m pă bruă anai, ñu lĕ bruă anai, bruă anai, anai, brơi arăng ngă ta mơ̆ ngă ôh, ñu lĕ ta kiăng bruă ta kiăng lĕ, ñu lĕ. Yua, yua, ih lĕ kiăng, kiăng lĕ, Yuan prai pih lĕ lŏn ala ta, anŭn kiăng yơh, lĕ lŏn tơ kiăng bruă ta ngă tơ kơ ôh, ka ƀu kiăng. Yua kơ, tơ ta klĕ mơ̆ng Mi, klĕ mơ̆ng Prang, klĕ mơ̆ng Việt Nam, klĕ mơ̆ng Thái, klĕ Campuchia, klĕ pih pơ plơi mơ̆n ta kiăng. Anŭn rơyap kiăng. Anai lĕ ta dŏ ngă hlŭn. Đuaĭ kơdŏp čar tih, đuaĭ kơdŏp čar anai, mă bruă arăng tŭt kơ tŭt tlôn yơh, tuh kơ sang. Ih ƀuh yơh. Tuh kơ ia arăng. Tuh kơ apui arăng, ih ƀuh. Samơ̆ lĕ lĕ rơngai lĕ bruă. Pap ñe met wa. Anŭn tơlơi lĕ pih pang bruă wơ̆t tơlơi đaŏ. Anŭn lu arăng tơña ta lĕ hiư̆m pă, ta ƀuh Ơi Adai ñu tơbiă rai mơ̆ng dlông dih hă. Ta khăp kơ ñu. Pă Ơi Adai dŏ. Hiư̆m pă dŭng ta Ơi Adai. Ta arăng tơña ta Ơi Adai, hiư̆m Ơi Adai čŭ hă, Ơi Adai kô̆ hă. Hiư̆m ta či lĕ. Pă Ơi Adai dŏ, ta kăn thâo. Yua kơ pih pang bruă ta ƀu hmư̆ arăng. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi bruă ruê anai lĕ, ta brơi ta thâo gum gôp, brơi thâo pơlir pih pang ta pơdơ̆ng hăng phung roh. Roh rai anai lĕ. Pôl ta lĕ yang sat, lĕ yang sat. Ta ƀuh mơ̆ ñu. Anŭn ayŏng adơi, yang sat pih pang bruă ta ƀuh. Yang sat lĕ jing hmâo tơlơi lông kơ ta mơ̆n, hmâo yang sat mơ̆n. Ih thâo gir. Ăt hmâo yang sat mơ̆n, ih pơrai tơ čan ih pum. Yang sat lĕ jing ñu mŭt tơma mơ̆ng ih. Yang sat hmâo mlŭk ôh ñu, ñu rơgơi pơmă. Ih thâo mơ̆n rơgơi. Či ƀai ta lĕ rơgơi, yang sat ñu rơgơi lĕ. Yang sat ñu dưi ngă bruă rŏn la anai pih pang ñu dưi ngă sel. Ha sa ñu ƀu dưi ngă. Mơnuih djai tip lĕ ñu ƀu thâo ta. Tơlơi rơgơi ñu anăm mơ̆ng pă ñu mă. Tơlơi rơgơi ñu anăm mơ̆ng Ơi Adai mơ̆ brơi ñu ayŏng adơi, plơi pla. Ñu lĕ jing kơiăng kơ Ơi Adai. Anăn ñu Lucifer. Mơ̆ anăn mơ̆. Anŭn Ơi Adai lăng ñu mơgao anai pă, Ơi Adai pah pơtrŭn ƀơi lŏn ala anai pă. Ñu git gai pih pang lŏn ala anai. Ñu dưi ngă. Ñu dưi wai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ră anai ñu hmâo ta ƀing ling kơhan mơ̆ ñu hyu plư djăp mơnuih hơdip lar kiăng lĕ hrŏm pit hăng ñu. Kiăng djai pit hăng ñu, čar Ơi Adai, Ơi Adai phat kơđi. Hlung tơlăm lĕ Ơi Adai ƀu djơ̆ mĭn kơ ană mơnuih ôh, Ơi Adai ƀing mĭn lui ƀing soh sat anai, ƀing yang sat, ƀing djă jrao anai. Hlung tơlăm. Pơhiăp Yuan anai lĕ địa ngục anŭn. Ƀu djơ̆ ñu mĭn ƀing đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Samơ̆ ră anai ih kiăng nao mơ̆ lĕ anŭn. Ta ƀu hmâo kiăng nao pơ anŭn ôh. Samơ̆ hiư̆m pă tơdah ta ƀu kiăng nao lĕ anŭn hiư̆m pă lĕ mĭn ta. Ta kah phung. Hil mơneč tơdruă mơ̆. Ta mơ̆ hiư̆m kah phung mơ̆ hil mơneč tơdruă. Ta khŏm lui hĭ pih pang anŭn. Tui hăng tơlơi ta iâu laĭ kơ ƀôn gŭm anŭn. Ih pap, kâo pap brơi kơ arăng, mơsĕ ih pap brơi kâo đa. Ih ƀuh yơh, ta iâu laĭ. Ƀu ta pap laih ta ƀuh dŏ kah phung ta hil mơneč ta ƀuah tơdruă mơ̆ hiư̆m pă tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai mơi kơčưm pih pang hlơi pô ñu ƀu thâo khăp, hlơi pô ñu ƀu thâo luă gŭ, hlơi pô ñu mưč bruă, laih dơ̆ng pih pang bruă tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu tui nao ƀơi anăp. Ñu ƀu dưi ƀuh lŏn ala tơpơngư kơ ta pô ayŏng adơi. Hlâo ñu abih lŏn ala ñu. Laih dơ̆ng, tơdah rơngai, dŏ kah nanao mơ̆, kơ dih thŭn ƀơi hrơi pă anŭn ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi anai. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi đaŏ, brơi yua dah ƀing ta ruă ruê hăng tơlơi đaŏ. Kâo tơlơi čun tơlơi đaŏ ta ƀuh mơ̆. Anŭn ñu lĕ anai. Brơi ta hrăm kơ tơlơi ta thâo hăng tơlơi gêh gal. Chương trình tìm hiểu Kinh Thánh qua nhân chứng Đức Chúa Trời là gì? Nhân chứng Đức Chúa Trời có một chương trình hiệu quả để giúp bạn tìm hiểu những điều Kinh Thánh dạy. Chương trình của chúng tôi có thể giúp bạn điều gì và thắc mắc cuộc sống hàng ngày về chiến trường. Yua anŭn tơlơi anai ta thâo abih bang mĕt wa. Ƀu ta tui duah tui kơsem lĕ dơ̆ng tơlơi đaŏ wơ̆t kơ bruă ngă. Pơ lŏn čar hiư̆m pă ñu. Pơ ta hlơi ta, ta jing mơnuih mơ̆ng lŏn Ơi Adai mơ̆n, rơh jing. Lĕ dơ̆ng Ơi Adai ñu brơi ta hơdip lŏn ala lĕ ñu abih bang kiăng ta hơdip hiam hăng tơlơi thâo phi ƀơ̆ng. Samơ̆ ră anai rơnŭk anai thâo phi ƀơ̆ng tơ ƀă rơnŭk anai rơnŭk răm rai lĕ lŏn ala ta anai. Mơnuih soh sat, mơnuih răm rai, sơrơi tơi Ơi Adai či trŭn tơdơ̆ng mơ̆n. Mơ̆ng anŭn yơh arăng lĕ hiư̆m pă, pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ hlâo lĕ, hăng tơlơi kah pê hăng triu. Mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh ih kiăng lăng Yuan kăn ƀuh lĕ, ih kiăng lăng ayŏng adơi plơi pla tơm ngă sat ih kăn ƀuh lĕ. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai mă đuaĭ lĕ. Kơnơ̆ng ih ƀuh dơ̆ng ih pô dơ̆ng hiam klă sa đôč. Ih kiăng ƀuh čô sat dơ̆ng kăn hmâo lĕ mơ̆n. Hrơi tuč tơdơi. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing, tơlơi anai kâo pơčeh tơm anŭn kâo lĕ ruă ruê kiăng pơtah hmâo pran jua ta pơñen kơ lĕ kơ tơlơi hơdip ta grăp tơpŭng grăp lĕ. Ră anai Dega News mơthưr tar ƀar đih ană ƀôn plơi mơ̆ng anih čar Thái Lan. Brơi tơ ih thâo ƀuh klă. Abih bang tơlơi hơdip grăp tơpŭng. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.